Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Iti agda mga oras dahil kakabsat, alas 5:52, iti agsapa. Anyan nga rakurak napodot nga agsapa iti Webes ti kablao ko titong galmay sa kada kayo kakabsat nga adda kadagisibsibay iti radyo na madaydayaw iti apol at kakabsat anyaman nga panawon ti adda kada tayo aya importante ket nasalon at tayo nga nakariing iti dayting agsapa ket dayta iti rason aya nga masapul nga agyaman tayo iti apo gapo iti kinaimbag king kinamatelek na itong galmay sa kada tayo. Well, awisin man itong galmay sa kada kayo iti dayting gundaway nga makipag-fellowship kanya. Kaya tapos di kas nagadal tayo kada giti sasao iti apo ket makipagpasit dayting nga programa ti agsapanap non iti namnamay iti panagadal tayo kada giti sasao iti apo nga mabalin nga mang pabilig ken ka iti dayting aldaw mang restore ken ka ano pamalagip iti tunggal may sa kada tayo kakabsat laban kada giti sasao ti apo ti agsapanap non iti namnama manipod Lunes saging ganay iti Biyernes iti dayting estasyon 1143 DZMR Santiago City tinaragsa ka magkapkablao kada kayo iti aldaw iti Webes Lawrence Salazar. Amin aman bana dito'y lubong sa anda amatagin na yun kayarigan daman amin tikas malaylay asabong isu nga intay ngad sa pulen banbanag ana ilang itan ta isuda di matagin na yun akinabak na biruken tay ngarud nga pagarian ken kinalintek na takalpasan na ket ipaay na kada tayo ti bendisyon na biruken tay ngarud ipagayatan na Jesus, tintay sa pulen kan kanayon pagbalinem kuma akapatgan agamen kita pusom kinabagnang wenno sanikwa adda aminen ken ka ngem sa anda amabalin apeneken dayta kararwang biruken tay ngarud nga pagarian ken kinalintek na takalpasan na ket ipaay na kada tayo ti bendisyon na biruken tay ngarud. Alawan kakabsat, matay dayo iti apo, nagpinta siya nga
Nagpinta si mensahe diri nga kanta ko na ure pa iti umuna nga po nagmulagat tayon ket awan kumati sa baling nga tari kagayan tayo nusuan nga birukan iti rupa iti ako. Kaya ket no dayta ti tarigagay tayo sinanama ak iti the whole day the buong aldaw tayo kakabsat ket umay iti panagbalaygi. Well, manipod di libro kakabsat iti Isaiah kapitulo 55 bersikulo 6 aging gana iti 13 kastoy iti manggan tayo iti dating aldaw ket saritaan na kuna na birukan nyo iti apo ita tamasarakan pay umawag kayo keng kuana ita taas digpay masapol nga isarding nyo dagiti managdakdakes iti wagas iti panagbiagda tamaliwan da iti panagpampanunot da agsubli da kuma iti apo a Dios tayo isu ang manangaasi ken maddaan iti mamakawan maddaan ang mamakawan kuna iti apo iti panunot ko saan akas iti panunot yo iti ramid ko saan akas kadagiti aramid yo. No kasatno nga nangat-ngato iti langit ken iti daga kastamet nga nangat-ngato iti wagas ken panunot ko ngem iti wagas ken panunot yo. Mayarig iti saok iti tudo an sao iti nya mayarig iti saok iti tudo ken niebe. Amang sibuk iti daga. Pagtubunda dagiti mula mangtedda iti bukal abin ken taraon. Kastantumat dagiti sao nga balikas ko aramiden danto nga aramiden dagiti tarigagay ko bagun udto iti panggep amang ibaunak sa dakwada. Verse 12 naragsak kayto apumanaw iti Babilonia itatal na kayto ang mairuwar iti syudad agkakanta dagiti manbantay ken turturod agpukaw to dagiti kaykayo gapu iti rag-o agtubon to dagiti saleng asaan ad dagiti sisiitan agtubon tuma dagiti arayan asaan ad dagiti kalkalunay daytoy to iti pagilasinan nga agpaot iti agnanayon maysa nga baton nga agpaay kanyak ni Yahweh kanana gapu iti inaramid ko kanana ti apo iti madaydayaw kadagiti nga sasao naman kakabsat nga intay pagadalan iti dayting aldaw ket sapay ko makakabsat adalen tayo daytoy ket denggen tayo kagronal iti amin ket mai-apply tayo iti aldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Iti dictionary kakabsat ibagbaga na iti sao nga rag-o wenno da joy ket maysa nga naisingsingayan nga rikna nga mabalin nga umapay itunggal maysa kada tayo. Sana makipagsao may papan iti rag-o nga marikrik na tayo intun awan iti pagkurangan tayo kakabsat bueno intun no alapintas iti taray everything is well everything is good. Aya di ba no kasi iti kasasaan tayo kusla adda ti ragsak tayo adda ti rag-o tayo. When into no addam aming nga kasapulan tayo kun agarod ngem may daytoy kabsat ket may sangarik na nga adda kada tayo nga saan tayo nga malapdan iti amin nga tiempo ket daytoy iti kayat iti Dios nga maaddaan iti tunggal maysa kada tayo di ba uri ka sa ano kinarigat ti panagbiag kakabsat nga hung kuna tayo no adda iti rag-o tayo kasla awan laeng iti kinarigat tulakdakkel da di rag-o nga adda ken ka kabsat kada kayo nga dumdumneg kasat no man anyaman nga kadakkel nga sumangbay nga dadagsen no adda ti rag-o kakabsat aya nalakam na nga mo-overcome data nalaka talagang mapagbaligyan. Well kaya nga marik na tayo detoy ti apo nga into no tiyempo nga madagdag sinan tayo ken into no nakataltal na iti panagbiag tayo mamatiak nga adda dagiti banbanag nga masaapol nga mapasamak iti panagbiag tayo kas maagdaldalyasat tayo nga mapan iti dalan nga panakaadda iti rag-o kada tayo kahabsat aya iti parikot na duma kada tayo uray kada tayo nga agkunkunang anak iti Dios ket adda iti kinakurang iti rag-o tayo iti biag. Kuna na ni Nehemiah kakabsat iti daan nga tulag nga iti verse 10 kapitulo chapter 8 verse 10 popular nga kang kanta the joy of the Lord is my strength. Kinyak mo ni joy iti rag-o iti ragsak ko. iba yon nga di kabsat. Ulitin iti Nehemiah chapter 8 verse 10 the joy of the Lord is our strength. Yeah. Iti pakakitaan nga pasit tayo iti pamilya iti Dios kakabsat isu dayta panakaadda tayo iti rag-o iti inaldaw-aldaw kadatoy ko nakarod dati nga klase nga lubong nga pagjadyanan tayo kabsat kasapulan tayo nga daan iti rag-o. Aya kan kanayon nga iti tarigaga iti Dios itunggal may sakada tayo ket agbiag nga addaan iti rag-o. Ngem nadaduma iti pagrukodan tayo iti rag-o ti adda nga pangpangruna tayo ngem iti pagrukodan iti Dios. Kayat iti Dios kakabsat nga into tiyempo nga sumango tayo ti adu nga parikot iti panagbiag addaan tayo latta iti rag-o. Kas kunana di James chapter 1 with Santiago kapitulo 1 bersikulo 2 niya kunana kakabsat ko ibilang yu aragsak no aglakam kay iti amin nakita iti pakarigatan.
No kabsat nga marikna tayo daytoy nga rag-o daytoy iti pakasaritaan tayo wenno pagsasaritaan tayo iti daytoy nga bigat kasatno tayo nga maadan ti rag-o kaya kasano napnapno anak iti problema napnapno anak nakadado ka panpanunutek kasano nga mandanak iti rag-o mabaling ka ti saritaan aya kayat iti Dios kakabsat umuna kayat ni Apo Dios kuna na di kanta birukem isuna ipangpangrunom isuna nga biruken. Ada tinagkunay ti kastoy, mamati ak nga iti puso iti tunggal tao nga agbibiyag dito ilubong ket addaan ti maysa nga uwang nga naikari para iti Dios. Pudno dayta kakabsat. Mamati ak iti tunggal maysa mapno dayto nga uwang babaen iti panakaadda iti nasayaat nga relasyon na iti Dios. Kaya no kitahan tayo ti aglawlaw tayo kakabsat nagadu iti makita tayo nga klase iti basol ken kinadakes nga maararamid. Kaya no kitahan tayo kakabsat di puso tayo di ba? Adda dagi di tiyempo adda dagi di gundaway nga uri man pay nasayat amin iti taray iti biag mo adda amin ken magatang mo di kayat nun adda nga iti naisingsingayan nga birbirukam kasla adda pa iti birbirukam kahampay nga kompleto iti panagbiag ko kasla adda ti birbirukam nga hamo nga mabirukan kaya kano kitahin tayo kakabsat iso da jay uwang day jay nga para iti Apo uwang day ta pusom with space dayta nga nakadesign dita pusom nga para laeng iti Apo. Kaya kung nagkaroon tayo, no, kitahin tayo, taglawlaw tayo kakabsat, nagado, nagiging makita tayo nga klase ti basol, kinadakas, nga mararamid, apay nga masapol nga agaramid, iti tao, iti kinadakas. Kaya kinadakas kas kumay, iti mananakaw, kinaagom, panakikamalala, inya ko na Galatians chapter 5, verse 19 to 21. Nalawag ang makita, iti aramid, ti kinatao, isuda, dagito panakikamalala, kinarugit, kinaderep, panagrukbab, kadagiti Diyosen, panagat anito, panagiginura, panagaapa, panaginimon, kunana, panagpupungtot, kinaagom, panagiinnapal, panagbabartek, nalabas, panagragragsak, kenda dumapay, akas kadagito kunana balaagan kayo ita, akas panang balaag ko kada kayo, idi dagiti agaramid kadagito di danto mairaman ang makipagdiyan iti pagarian iti Dios. Amo kadi kabsat no apay, simple lang. Adda iti paset iti panagbiag tayo nga masapol nga mapno babaen laeng iti panakaadda tayo iti relasyon iti Dios. Isu dayi bagbaga tayo nga space dita puso tayo kakabsat. Awan iti sabaling nga mangpennek dayta mga mang replenish na tayo ba nuhan gani Apo Dios. Ngano duma saan tayo kabsat nga makita iti Dios. Saan tayo nga kayat nga sa pulen agsipud iti kayat tayo laeng agbibiyag tayo akas iti kayat tayo nga wagas iti panagbiag tayo. No kayat tayo kakabsat nga may ayo iti Dios, umasadig tayo kenkwana. Mamati tayo ket bigbigen tayo nga ipayan na tayo to iti gunguna. Anya dayta nga gunguna. Kaya pudpudno kana isingsingayan nga relasyon kini Apo tayo nga Jesucristo. In karina, ngayon tunos sa pulen tayo iti Dios, masapulan tayo isuna. Jeremiah 29:13. Nya ko na sa pulen dak ket masarakan dakto agsipud ta biruken dakto iti amin a pusoyo. Saan laeng apan ang ipaay iti maysa nga oras tayo iti Dios iti maysa nga Domingo. Kakabsat saan laeng adda iti Dios iti aldaw iti Domingo. Kadagiti prayer meeting tayo, kadagiti fellowship tayo kakabsat. Wenno si didingeg kadagiti kararag tayo intuno adda tayo iti uneg ti kapilya. Wenno agsardeng dagiti aramiden na iti duwa nga oras. Ket aywanan na tayo agsipud na aramiden tayo dagi na imbag para kenkwana. Una na diyan may kadua nga Kronika kapitulo 16, bersikulo 9 kakabsat. Nya kuna na sikikita iti Apo iti intero adaga tapno pakirden na dagiti napudno kenkwana. Saan laeng kakabsat nga aldaw iti Domingo nga agtignay iti Dios ay ati kakabsat. Saan nga mo orasan iti Dios iti amin nga tiyempo iti amin nga oras iti tunggal segundo. Sisasagana iti Dios nga umasideg ken ka. Katno tayo gurod kakabsat nga sapulot iti Dios. Kailan katno da ginaudi nga panang sapol tayo iti Apo. Katno tayo nga sapulon iti Dios. Iti Psalm 50 verse 15 kunana no umay iti riribok awagan nat. Ispaling kanto ket idaydayaw ko na idaydayaw nakto. Ngem na para kanya kakabsat apay nga iti biru ni Apo Dios intuno agkasapulan nak before pa nga kasapulan ka, before pa nga mariribukan, dapat maadadyayin tano, anytime mo sa mangbarig, iti panubok, iti biyag, Lord. Kaya, kahit nakasapulan tayo, isuna iti tiyempo, kakabsat, iti riribok, iti anyaman nga kasasaad, iti panagbiag tayo. Psalm 116 verse 13 ko na, mangidatagak to, iti daton, nga inumen, excuse me, apagyaman ko,
ken kuana iti panangisalakan kanya. Kaya't iti Diyos nga umawag tayo ken kuana iti aldaw kakabsat iti panakaisalakan tayo. Uri pa iti Psalm 105 verse 1 kuna na agyaman ka iti Apo ket iwaragawag yu iti naindaklan anagan na. Ipakaamuyo ka dagiti tao dagiti inaramid na. Kaya't iti Diyos kakabsat nga umawag tayo into adda dagiti bendisyon tayo nga addaan iti panagyaman kada tayo. Nanagduma kakabsat ay kararag tayo nga kararag kaya orila pirmi nga maruglugitan dagiti tumtumeng tayo agkalkalyon dagiti tumtumeng tayo iti kapaparintumeng nga dumadawat ngem intununto na ipaay dahil nga sungbat ti kararag mo kakabsat nay amo pay malagipon iti agdayaw iti Apo amo man pay nga malagipon at agyaman iti Apo kuna na kayat iti Dios nga umawag tayo intuno adda dagiti bendisyon tayo kaya ket adda ko nga panagyaman kadagiti puspuso tayo manipod di verse 6 kakabsat nga binasa tayo kuna na umawag tayo ken kuana ita taas idigpay. Yeah. Saan ka nga madanagan para into bigat when idi kalman kakabsat? In Hebrew chapter 3 verse 7 kuna namat ita nga aldaw no nga mangyegyo iti timek iti Dios. Kin iti may kadua kakabsat nga Korinto versikulo 6 versikulo kapitulo 6 versikulo 2 impangag ka idi dumteng iti tiempo apan panaka ipain na tinulungan ka iti dumting iti aldaw nga isalakan ka adtuyen iti tiempo maiparbeng itan iti aldaw apan nakaisalakan. Saan mo kakabsat nga pakadanagan maipapan iti masangwanam kabailan iti Dios dayta ket no kasapulam isuna ita sa pulim laeng ket masarakan to kaya't iti Dios nga sa pulim isuna iti dayta nga gundawan napintas kakabsat ngo adda tayo agserserbi iti Dios no sa masapulam isuna babalinya ko na nga secured tayo iti masakbayan tayo kakabsat yung hanga masapul magata kapot secured ka hanga awan ter aramido mo aldaw nga iti tarigagay iti Apo ket mabirukam isuna birukam isuna kasla di na iba tatay nga iti panagreeng tayo suna kumanti adda di sa panunot tayo ta iti Dios kakabsat mabati ka man wennohan adda nga kanayon si papanunot ken ka. Amuna iti paglalasatam, amuna kakabsat, iti planom iti panagbiag. Ngem siyempre, iti matungpal ket di plano na ayatek nga kakabsat. Kaya't iti Dios nga sa pulam isuna itan, ang intunubigat, malandamaw, no? Anyang tawon kakabsat. Inya pa iti makita tayo, tapno maaddan tayo tirag, kaya't iti Dios. Nga siyempre, umunat kasayatan amin ket agbabawi tayo. Iti Isaiah, saan nga napintas? Kinasayat iti agda mga kasasaad da iti dayta nga gundaway. Adda nga agbibiyag da iti basol ag tultuloy da nga salsalo nga singan iti bilin iti Dios. Ket adda nga dumteng iti panakadusa da gapu iti aramiden da kas may nga nasyon. Ket gapu ta na santuan iti Dios saan na nga may turan nga kitkitaan dagiti nga tattao nga agbibiyag da iti kinadakas wenno iti basol. Ket gapu ta kagurgura iti Dios iti basol saan na nga ipalubos nga agtultuloy nga agbiag dagitoy nga tattao iti basol. Yung ura iti tinga kakabsat iti kanayon nga panagsalsalungasing da iti Dios adda nga umawawag iti Dios kadakwada. Kaya masapol nga isardeng dagiti managdakdakas iti wagas iti panagbiag da kuna na. Ket balbaliwan da iti panagpampanunot da. Agsubli da kuma iti Apo ag Dios tayo isu a manangaasi ken madaan a mamakawan. Masapul kakabsat nga maawatan tayo nga awan iti sabaling nga panggap iti Dios no di iti pagsayaatan tayo laeng kakabsat. Saan laeng iti sa magmamano nga tiempo ngem iti aming nga tiempo kayat na nga maaddaan tayo iti natnapno ken naparparaburan nga panagbiag tayo kakabsat. Imay isuna diti lubong tapno ti kasta maaddaan tayo iti pudpudno nga kinalinteg ken kinasanto. Kayat tayo. Kayat nakakabsat, nga datayo nga anak na. Ket mabinbindisyonan. Amen. Sino ti kay mangayat kada kayo? Dagiti agbaybuyan iti live streaming kakabsat. Sino ti mangayat iti bendisyon? Amen tayo siyempre. Ngem saan na tayo nga bendisyonan no saan tayo kakabsat nga talikodan iti adu nga kinakapoy tayo. Kaya doon sa uwan dagiti basbasol nga nakadaywan nga aramiden tayo. Imbilin na nga masapol nga agbabawi tayo no kayat tayo nga sapulen isuna. Iti panagbabawi ket saan laeng kakabsat.
Nga parang bigbig ka dagiti basbasol tayo. Iti panagbabawi kat sa laing kakabsat nga panagawat, iti pamakawan. Iti panagbabawi sa laing nga makarik na tayo iti guilty. Iti pudpud no. Ayate, kadumdum nga karagisibsiba iti radyo da upo orify iti live streaming. Iti pudpud no nga panagbabawi kat kasapulan iti panagtignay. Kuna na di binasa tayo, masapol nga isardeng tayo. When kakabsat nga into no nagbabawi ka, kakuyog na mutan. Iti panagsardeng mo nga agaramid iti basol. No, adadagiti kadaywan nga aramidin tayo, urem o kuna na uray ta mamakawan ni Apo Dios agbasol akmentatan aramidit dati uray ta kalpasan nga aramidit tayo tiket agpakawanak among kakabsat to kasi iti prinsipyo to kasi iti nga namin ibagbaga awan iti sinseridad day ta pusom nga agbabawi. Ni Apo Dios hate na niya kung mati maala tayo iti basol saan kaday. Bakit supay iti mangidurong ka na tayo iti impyerno? Isupay mangidurong ka na tayo iti curse iti panagbiag tayo. Among nagar nga basol apay aramidin pailaan. Mas hantay nga perfect hantay nga perfect nga tao ada lagi tiyempo nga agbasol tayo. Kadaywan talaga nga agbasbasol tayo. Tingin mo curious ka, aware ka nga basol day jay kakabsat ay apay aramidin pailaan. Nataltal na iti panagbiag tayo nga awan ti panpanunutan tayo nga basol. Amen kuno man kabsat. Amen. Pudpud no talaga nga pudpud no nga nabalbaliwan kan aramidem ti kabailam. Gahan ka nga agbasol. Iti pudpud no kakabsat nga panagbalbali isu dayta panangibati, pananglipat iti dati nga wagas iti panagbiag. Iti pudpud no nga panagbabawi ket adda ti talo nga tukad kakabsat. Umuna isu daytoy dagiti managbasol masapol nga idyandan dagiti dakas nga rabid da. Handa nga subya-subyanan nan. Kun agarod oray ta mamakawan iti Apo. Hanga na pintas dayjay kakabsat. Oray agpaiso nga mamakawan iti Apo. Ngem amuna met aramidin iti Apo ni basol man tano parang ganon ulit-ulitin nga basol kasi kino nagtatay kakabsat kino amumutan okay nungay iti Apo handa nga kayatan nga pakawanan na ka handa nga multiplano ti Apo di pa ulit-ulit no ano man pa nga mauma iti Apo nga mamakawang ken ka ngem nungay ulit-ulitin nga basol data angko amuna nga mamakawanan kasi nga hindi naman ahan ko mga kasi kakabsat kung nagkaroon, matured ka nga Kristiyano, hate mo iti basol. Masapol nga lipatan na iti agdama nga wagas, iti panagbiagda. Pagpanawan na iti dakas nga ramid mo, kat sapulan iti Dios. Madan ka tinadagkat nga relasyon iti keng kuana. Kung nagkaroon, no, agbasol tayo inya, tinsaya at nga maintid na dayta. Wan adu dagiti pagkapuyan tayo kakabsat. Ngem no inawat mo ni Apo Dios, akas mandubot kin mga isalakan, no adagtataeng iti Dios ken ka, itartarigagayam mo't tartarigagayam mo't itinasinaw nga panagbiag kakabsat. Awan itinasayaat nga itid na itidagiti pagkapuyan tayo. Amon na duma very dependent tayo kadagiti nga pagkapuyan tayo isugor ti pagkapuyat di iso. Sila kasi ngay ngem dapat tinamnama ayat nga kabsat ti pagkapuyam ka kastoy nararag mo ti Apo. Nga dayta nga pagkapuyam i-turn na iti strength mo. Kabsat tarigaga iti Apo maadaan tayo iti rag-o. Kang runaan na ti amin, mawayawayaan tayo iti anyaman nga basol nga adda kada tayo. Saan mo laang idyan? Saan mo laang idyan iti panagaramit iti basol? Yung uray iti panagpanpanunot mo, maipapan iti basol. Saan ka nga mabalin kakabsat nga agbabawi ken balbaliwan iti wagas nga panagbiag mo? No saan nga umuna nga mabalbaliwam iti panunot mo? Kas lang ay balbaliw kan ngem king ka nga mga ibagbagat awon mo ti panagbalbaliw mo agbalbaliw ka tanhon agapa sila kasi ngay kadaywan dagiti agasawa kin nagkakabsat dagiti nga mapaspasan kinukitaan tayo ti kati umunang agbabawi nga makaambo kakabsat ti kinapudno saan mo laing kakabsat nga idyan iti panagaramit iti basol isarding mo iti panagpanpanunot mo maipapan iti basol ngem agsubli ka iti Dios. Saan lang nga panang lipat iti addang inaramid mo nga basol. Ngem panang bigbig mo iti tulag iti panakaaddam iti pudpud nga relasyon iti Dios. Nga iti amin nga tiempo saan kan nga agaramid iti anyaman pay nga maikaniwas kadagiti bilbilin iti Dios. Kayat iti Dios nga agbabawi tayo. Amen. Kayat nang ma-restore tayo, kayat nang isubli ti rag-o nga
nga kanayon nga pagpaganut-git na kakabsat, i-restore na tayo iti pag umiso nga relasyon ken kuha natin tapno magulod tayo, iti pudpud no nga rag-o nga engkarina para itunggal maysa kada tayo kakabsat. Kunat na tayo dintro, uri kasatno kinarigat, kinabannog tayo, aya, no adda, may puwang po da joy, dragsak adda kada tayo, mayat lata iti panagbiag tayo kakabsat. Dahil iti kang runaan, kaputa dahi tangarag, ito iti naggapuan na iti Diyos kakabsat. Ayan, nagpintas o rimampay ado, iti suot, iti panagbiag, no, iti kaunggan, iti puso tayo, ada tinamnamaan tayo nga rago, anyan nga panagbiag kakabsat. Ayan, kasapulan tayo, dayta, nga gundaway, kat gunod tayong tulaang dayta nga rago kakabsat, into no agbabawit tayo, into no nasinaw, iti panagbiag tayo. Ulitet kakabsat, ayan, ulitet, no kaya tayo, iti ma-restore, i-restore na tayo iti pag umisyo nga relasyon ken kuana ken tapno magunod tayo iti pudpud nga rag-o nga engkarina para itunggal may sakana tayo agbabawit tayo bigbigen tayo iti panagmati dagito nga kinakapoy tayo nga itden tayo kadagiti ima iti Dios ket sinanama kakabsat nga iti daytoy nga gundaway mabalin na tayo nga balbaliwan iti Dios. Pudno unay Apo Dios nga dagiti karkarem kada kami kaya't mo nga ipaayan na kami Apo iti biyag nga napnap no iti rag-o. Nga uray aglabas kami Apo ti adto nga parikot ken pakasuotan iti biyag. Kaya't na kami lata Apo Dios nga agbiag nga addaan iti talna ken panagbalay. Adda dagiti kanito nga mapukaw dagiti mapukaw kada kami dayta nga rag-o. Gapo iti basol. Adda Apo Dios nga mayadayo kami ken ka. Pinili mi Apo ti aramid ken dagiti maikaniwas iti pagayatam ket saan mi Apo nga mapupuutan. Mapukpukaw iti rag-o kental na nga engkarim kada kami. Apo iti daytoy nga bigat ikararag mo aming nga kakabsat nga agdama nga agdingdingeg kanyak iti daytoy nga gundaway anyaman nga agdama nga sangsanguanda anyaman nga kasasaad anyaman nga dadagsen nga awitin da Apo iparukpok mo Apo iti rag-om kadagitoy nga kakabsat ket ipaim mo Apo ti naidumduma nga pannakabangar. Wala Apo Diyos, agyaman kami iti daytoy nga aldaw, anyaman di sangsanguanda, anyaman Apo Diyos, iti rason ng sagsagaba da iti daytoy nga gundaway, Apo pilyen da kadoy, Apo timaddaan iti rag-o, gaputa dayta ket may isang kaimportansyan nga banag para kada kami, kas agbibiyag kami dito'y dagao Apo. Agyaman kami Apo Diyos, iti adong parabor mo, iti adong nga kinaimbag mo pudpudno nga rag-o ken ragsak iti biyag nga adda ka kada kami. Wen Apo, agyaman kami iti daytoy nga bigat, ket aramiden daytoy Apo nga aldaw mi nga adda ti rag-o kadagiti puspuso mi ket trubyan mi daytoy aldaw nga aramiden dagiti banbanag nga daan iti pudpud nga rag-o nga nagapuken ka madaydayaw ka iti nagan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Agdarag orag sak dito'y puso Agdarag orag sak dito'y puso Idinawat ko ni Jesus manubot ko Agdarag orag sak dito'y puso Agdarag orag sak dito'y puso Agdarag orag sak dito'y puso Idinawat ko ni Jesus manubot ko Agdarag orag sak dito'y puso Alawin kakabsat, agdarag orag sak dito'y puso. Kaya, yaman tayo iti dayta nga kanta, the ABC, the Assemblies of God. Adati rag orag sak, balegi, kasladalo yung kindayaw, ken kuana. Yes, na-record ko dayta kakabsat kita inyo to YouTube adan sa dayjay. Well, kahit kung mga kablawan dagiti kakabsat nga dati live streaming ko repay kada dayjay bang subsubaybay iti dayta nga programa, dita kada sibsibay iti radyo yo kabsat na napabilig kayo manan kada iti sasa iti apong intay binglay iti dayta nga aldaw. Well, good morning kini Sister nga Lenny Giyab. Good morning Pastor. Praise the Lord. God bless po in your family. Sister nga Angie Aquino. God bless everyone. Kini Sister ko nga Nieda Salazar Tan, good morning. Merin Olsomera, good morning Pastor. And to all of us, God bless everyone. Kini Sister nga Vilma Rivera, good morning Pastor. God bless po. Gloria Gafud, good morning pa din Pastor. We're blessed. Salamat sa DZMR, praise God. Inantingali ng Valentin, good morning Pastor and God bless. Kini Sister nga Teresita Malagayo, blessed morning po Pastor Lawrence and family, and to all of us, God bless us all. Sister Leia Cabanyero, blessed morning Pastor Lawrence and family, God bless. Sister Geraldine Mariano, good morning po and God bless us all. Kini Sister nga Tresidita Leho, good morning Pastor and family, God bless you.
Dada Yumalasio, Itita, ore pa kini Sister Marie Vicaliaga, blessed and best morning, Pastor, and all viewers and listener of this program. God bless. God bless us all. Good morning, Pastor and family. God bless. Kuna ni Ma'am Rubilin Darok Agustin. Sister nga Jennifer Caro. Good morning, everyone. Eddie Balbin. Good morning, Manong. Okay, niya pa kini Sister nga Rose Ramirez. Good morning, Pastor, and to your family. Meron sumera, praise the Lord. It is sa Iti Apo. Sister Jinky Rakal. Amen, hallelujah. Thank you, Lord. Good morning, Pastor, and everyone. God bless po. Vivian Buenavende. Amen, thank you, Lord. Kini Sister nga Fabi Montemayor. Blessed morning po, Pastor. Kini Sister Tessie, good morning. Advance happy birthday. Ay, dayo pa kini Brother Boyet. Abril pa. Anyway, Sister Marisa Madriaga, amen. Thank you, Lord. Good morning, Pastor and family. Glory to God. Pastor Mercedita Magno, amen. Madaydayo iti Apo. God bless you, Pastor and family. And to all listener. Pinita Bunagan, amen. Kini Charlie Bacorsa Senior, yes, amen, Pastor. Kinangkal nga Wilson Nueva, good morning, Mat. Kay Kangkal dito Bagyo, Elvira Pangan, amen. Kini Madam Shirley nga Dumon, kuna na, amen, Pastor. Good morning, everyone. God bless you always. Kinangkal nga Wilson Nueva, have a nice day, Pastor, Pastor Choy, at aming mga pamilya at pamilya ni Lord. Praise God and thank you, Lord. Amen. Kuna Sister Ophelia Grospe, kuna na, amen. Sister Leia, Feli Canlas, good morning, Pastor, sa atin lahat. Sister Elvira Pangan, amen. Kuna na orify ni brother nga Sunny nga de Los Reyes, nga nakasublin, Easy Canada. Ayan. Good morning, brother Sunny. Orify kini Sister nga Jocelyn Asierda, amen. Ma'am Rubilin Darok Agustin, good morning. Sister Leia, Ma'am Biron, amen. Sister nga Kong Shirley Salazar Blanco, amen. Maribig Aliaga, amen. Tolentino Paul, yes, amen. Thank you, Lord. Kuna na Gina Sanico Conception, amen. Meron Sumera, amen. Thank you, Jesus. Thank you, Pastor, and God bless you always, including your family. Kini Sister nga Maluna Pila, amen. Amen. Kuna naman kini Sister nga Teresita Malagayo. Marites Empresa Tamayo, good morning, Pastor. God bless you always, Pastor. Shaning Pascual, amen. Thank you, Lord. Kada kayo aming dumdum magiti da ito, nga programa na impusuan nga panag-iyaman ko kapsat at kikita tayo manan ito nubigal tigas timot lang nga oras dito yung istasyon 11:43 DCMR Santiago City. Walay tayo ti Apo Lawrence Salazar na Magaldao, iti Webes. Dagiti sa iti Apo, undasin nga balunin ti agpalen. Anyan nga ragurag sa tiyak sapa, agda ka na yun iti namnama. Nangyigan tayo ti programa, ti agsapa anapnuan ti namnama. Lunes, ingat Biyernes, dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yung ay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564